Komolpur Dolai Nakasi kamio joliwi lahar kasulaikha kamini lukurok. Laithangnai salo khoroksa bukhuk Lipstick Bazarni khoroksa wansa bosongni borok bai romphrejakha, abo simiya. 28 August salmari koktisalo teibo Tiprasarok hal halio baniya khlai tongphuru wansa bosongni lukurok bai butok khlaiwi manwi khwnwi rangrok segwi nabaijakha. Tiprasa baniya khlai tongnairokni joto manwi khwnwi dera rwui phalnokrok swbai sukrubwi rwjakha. Tangsalo patimungno sejawi protest khlailaikha amchaini lukurok. Nainaidi lahar kasumani patimungno twiwi tamo sakha kha dujak lukurok chini mangpilio. ऐसे हुआ है क्या कि, सुनिए पहली बात, कि कभी ऐसे दंगा होने से किसी का अरेस्ट हुआ है? नहीं हुआ है अभी तक। तो कल आठ लोगों का अरेस्ट हुआ है। सुनिए पहले। तो ये इश्यूज आपने बढ़ाना नहीं है। आपके जो डिमांड है, उसको, हर एक डिमांड को अच्छी तरीके से एड्रेस करें। आपने सेटिस्फाई होना चाहिए। मेरा एक क्वेश्चन है आपसे, एक और क्वेश्चन है। आपने अभी हमारा ऊपर से जिम्मेदारी ले ली, हमारे लिए आपको जिम्मेदारी लिया कि अगर आप लोग को कल या परसों भी कुछ हुआ, तो उसका जिम्मेदारी आप। अगर हम लोग मार्केट पे आधे घंटे हम लोग हमारे घर में देखिए, उसके लिए एक प्रोसीजर होता है, लोगों के ऊपर, वो लोगों में कॉन्फिडेंस बिल्ड करने का। सुनिए पहले, तो उसके लिए मार्केट प्लेसेस में जो रिक्वायर्ड मेजर्स है, तो लेंगे। आपको, आपके लोग वहाँ पे थे, उनको भी वही बताया हमने कि मार्केट में कोई इशू नहीं आएगा, किसी को घबराहट नहीं है। और ये आप देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे पहले मार्केट में Miya halhalni gothona kisa sai khna rwdi. Miya o chini halhalni je bazaro, abro wansa rok thangwi Tiprajwk rok no bwchai khe bukha, Tiprasa no bwchai khe bukha, nok nak swbai bukha, dukan joto swbai bukha. Rupre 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 bukha jai kari, hagai dukan dukan khibi dukan dukan joto lutpat khai tlang bai kha. Baksa tab tanjak kha. Baksa khe tab tanjak kha. Abo bo tanjak kha, abo to tabuk rok bai. Yang ni boro yak, yak kaisa. Yak kaisa tanjak kha. Tei? Tei khe chini dukan ses wngkha, tei wngkha tola o, Nisa Bazar dukan ses. Joto ulu pat kala paisuk tlang bai kha, wahan tohan joto. Tok tuk pun sok joto chini Tiprasa ni, chini Tiprasa ni naitok naitok si bu kha, khar bai kha sak bai oi. Nini boda tongo jaga dukan? Tongo. Tam dukan sani ni khe? O kota restaurant dukan. Oh. Ruti bugini rok ta. Hingke nini dukan rok khe bahai wngkha? Pai bai kha joto swbai bai kha. Swbai pai bai kha boro? Lut pat khe tlang bai kha. Oh. Sap. Boro kha. Abra ang ko bwrwi chwrai no bwjai busu kai ang tola o. Oh. Iya o. A baksa bo twi kotor bakhalai bai abra kubui cha kore suka. Baksa bo kochok ui thang hindu riyong na rung yable kochok ui thang bai joto. Tabuk tom nai? Ha? Tabuk tom nai? Ma chini khoti puron nai ta. Hingke chini Tiprasa no tamni abo hai sason khai, abo hai khlai, wansang oi bo. Chwng tamo dus khai, abo nai ta chwng. Te pore khalau chwng kemle te, yak jini ta. Hambai, akon. Nai di do. Kai. Ar to khun kok yable. Ai chini Tiprasa ka buhai bi sasti rijak tongma sa. Aboni bagwi chini lama block wngo tini. Ya khe wngya. Aswk no ani kok hambai. Tini tamni bagwi lama kasumani kwlaikha, abo kisa sai khna rwdi. Okay. Miya jaga, miya halali bazaro je Tiprasa rok, wahan phalnai rok je hanang pinang khaijagwi je bebsa khaijaknai rok lupre sapre khe bujak baikha Sukram Das da tamo kwlai o wansa lipstick bazaro kaisa bo bwrwi lep khaiwi tewaisa chini Tiprasa ni uburo no borok bongni wanjwi rok chini Tiprasa ni uburo hamla khai. Tei? Tei hingke miya o je chini bebsa khainai rok jara baksa ni 10,000 rang kamakha, mobile kamakha, wahan phanai rok, tok phanai rok, bwrwi cherai joto miya bui chui ranchi to khai berai rikha chini Tiprasa rok no. Hingke chwng obono no kok khana kachana muchungo je nongni media rok no. Chwng je Tiprasa mutwi khe mangda khaijak tang sinani, chini bagwi kebo phainai kwrwi khe da. Nongni media ni thani chwng kok kachamung, kacharuta. Baniya rok miya busurok borok loss wngkha. Chini je wahan khola o khe prai nini 8-9 lakh taka loss khan thangna. Tai chini Tiprasa ADC bazar hinwi yang sorok bazar o Tiprasa dukan ni rok bujak bai tao borok nogo puisa kwrwi borok joto hospital o mang phaimanliya borok tao nogo miya nongni media rok no bo chwng twrangwi phunuk naikha. Abo hai khe choli tongta miya o. O baniya rok teisa rang kiphilwi de mano bongni o. Abo to nongni media rokni madhyome chwng sarung nainai, chwng kok twi khai mada mano abo chwng saimanya, tam khaina tabo chwng naio, chwng tabo bazar committee no bo chwng nihino, tai SDM sir bo phaina nangnai oro, aya khe chwng i lama no chwng yakar manya. Oboni bade norok tei tom nai? Chwng to chini je agi chwngno poila thanai bo somoyo se ekta gothona wngmani chini in jaga no, in Nagphulo no chwngno aphuru bazar committee rok sao, Tiprasa rok bazar phaikhe kichu wngya hinwi. Tei punorai miyabo je hothat khe Robibar dino 9ta ni simi gothona khai chini Tiprasa muya mikhon phalnai kaisa bo Halali bazar phaimaniya, baksa bo mai masa diya, baksa nogo mairum si kwrwi hinkhe ba tam masa nai ba. Aswkno? Aswkno ani kok. Hambai.